Femme nue, femme noire, vêtue de ta couleur qui est vie, de ta forme qui est beauté, j'ai grandi à ton ombre. La douceur de tes mains bandait mes yeux, et voilà qu'au cœur de l'été et de midi, je te découvre. Terre promise, du haut d'un haut col calciné, et ta beauté me foudroie en plein cœur, comme l'éclair d'un aigle. Femme nue, femme obscure, fruits mûrs à la chair ferme, sombres extases du vin noir, bouche qui fait lyrique ma bouche. Savane aux horizons purs, savane qui frémit aux caresses ferventes du vent d'est. Tam-tam sculpté, tam-tam tendu, qui gronde sous les doigts du vainqueur. Ta voix grave de contralto est le chant spirituel de l'aimer. Femme noire, femme obscure, huile que ne ride nul souffle, huile calme au flanc de l'athlète, au flanc des princes du Mali, gazelle aux attaches célestes. Les perles sont étoiles sur la nuit de ta peau. Délice des jeux de l'esprit, les reflets de l'or rongent ta peau qui se moire. À l'ombre de ta chevelure s'éclaire mon angoisse au soleil prochain de tes yeux. Femme nue, femme noire, je chante ta beauté qui passe. Forme que je fixe dans l'éternel, avant que le destin jaloux ne te réduise en cendres pour nourrir les racines de la vie. Femme, pose sur mon front tes mains balsamiques, tes mains douces plus que fourrure. Là-haut, les palmes balancées qui bruissent dans la haute brise nocturne, à peine, pas même la chanson de nourrice, qu'il nous berce le silence rythmé. Écoutons son chant. Écoutons battre notre sang sombre, écoutons battre le pouls profond de l'Afrique dans la brume des villages perdus. Voici que décline la lune lasse vers son lit de mer étale. Voici que s'assoupissent les éclats de rire que les conteurs eux-mêmes dodelinent de la tête comme l'enfant sur le dos de sa mère. Voici que les pieds des danseurs s'alourdissent, que s'alourdit la langue des cœurs alternés. C'est l'heure des étoiles et de la nuit qui songe. S'accoude à cette colline de nuages drapée dans son long pagne de lait. Les toits des cases luisent tendrement. Que disent-ils, si confidentiels aux étoiles ? Dedans, le foyer s'éteint dans l'intimité d'odeurs âcres et douces. Femme, allume la lampe au beurre clair. Que causent autour les ancêtres comme les parents, les enfants au lit. Écoutons la voix des anciens, d'Elissa. Comme nous, exilés, ils n'ont pas voulu mourir. Que se perdit par les sables leur torrent séminal. Que j'écoute dans la case enfumée que visite un reflet d'âme propice. Ma tête sur ton sein chaud, comme un dengue au sortir du feu et fumant. Que je respire l'odeur de nos morts. Que je recueille et redise leur voix vivante. Que j'apprenne à vivre
avant de descendre, au-delà du plongeur, dans les hautes profondeurs du sommeil. Elle dort et repose sur la candeur du sable. Kumbhatam dort. Une palme verte voile la fièvre des cheveux, cuivre le front courbe. Les paupières closes, coupe double et sourcils scellés. Ce fin croissant, cette lèvre plus noire et lourde à peine, ou le sourire de la femme complice. Les patènes des joues, le dessin du menton chante l'accord muet. Visage de masque fermé à l'éphémère, sans yeux, sans matière. Tête de bronze parfaite et sa patine de temps, que ne souille phare, ni rougeur, ni ride, ni trace de larmes, ni de baisers. Ô visage tel que Dieu t'a créé avant la mémoire même des âges. Visage de l'aube du monde, ne t'ouvre pas comme un col tendre pour émouvoir ma chair. Je t'adore, ô beauté de mon œil monocorde.